Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari utara Malaysia, iaitu Bukit Bertajam. Dan sekarang saya tinggal di selatan Malaysia, buat masa inilah, di Johor, Kluang. Jadi selamat menyertai program saya, Dr. Lee's Method, 30 bab. 30 lessons, dan selepas itu tutup tirai. Jadi hari ini lesson 28, tinggal 2 lagi last. Dan selepas lesson 30, kalian boleh sertailah live saya di YouTube channel saya dalam versi bahasa Melayu. Jikalau kamu menyertai Facebook saya bahasa Cina. Alright? Dan tujuan saya mengadakan kursus 30 bab ini ialah sementara menunggu penjualan buku saya yang kedua yang diterbitkan tahun ini. Dan buku ini ditulis dalam dua bahasa, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggris atas permintaan subscriber saya yang berpendapat bahawa waktu menggunakan bahasa Melayu untuk membuat penerangan lebih senang untuk mereka memahami. Sebab buku ini pun kita cakap self-study. Jadi untuk orang-orang yang suka dua bahasa, maka mereka berasa lebih senang sebab sendiri belajar. Baik, buku grammar saya yang level 1 saya telah memuat naik di YouTube channel saya. Boleh lihat ini, kamu boleh menonton ini. Sebab 38 bab. Setiap soalan dan muka surat telah saya memuat naik dalam video saya, dalam YouTube channel saya, dalam 3 bahasa, 3 versi. Bahasa Melayu, bahasa Inggris, dan bahasa Cina. Jadi terpulang kepada kamu lah, bahasa yang mana kamu ingin memilih dan belajar sendiri. Okey, saya telah membincangkan setiap soalan buku ini dalam YouTube channel saya, dan kamu boleh merujuk ke cabaran 38 hari. Tata bahasa mungkin saya tulis grammar cabaran 38 hari. Okey. Dan selepas live saya akan memuat naik setiap muka surat dan setiap soalan dalam buku baru ini, dua bahasa, 40 bab. Setiap soalan, setiap muka surat saya akan memuat naik dalam channel saya. Okey. Saya kali ini akan membuat bahasa Cina dan bahasa Melayu sahaja. Okey. Dan jikalau kamu ingin membeli buku level 1 atau level 2 atau dua-dua sama sekali, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Okey, sekarang kita beralih ke sebelah sini dan marilah kita membincang jawapan yang tepat, kerana keempat ini. Pertama sekali saya ingin pangkal kerana salah. Dan selepas saya pangkal, marilah kita sama-sama mengenal pasti kesalahan. Those people who willing to pay can use the toilets. So di mana terletak kesalahannya? Kesalahannya di sini tertinggal satu perkataan. Ingat, willing. Willing maksudnya rela. Rela membantu, rela. Rela itu ialah adjektif dan mengikut peraturan tata bahasa Inggris. Jikalau kita menggunakan adjektif, contohnya happy, di hadapan happy mesti ada kata kerja, termasuk the verb to be, iaitu am atau is atau are. I am, he, she, it is, you, we, they are. Jikalau ianya present tense, kalau ayatnya itu present tense. Jikalau ayat itu dalam masa lalu, past tense, maka pilihan kita ialah was ataupun were. Tetapi kalau ayat itu menunjukkan masa akan datang, maka kita menggunakan be, iaitu will be, shall be, should be, must be, can be, could be, begitu. Okey? So kalau kita melihat ayat ini,
Those people maksudnya orang-orang yang rela membayar bolehlah menggunakan tandas, jikalau tidak boleh menggunakan tandas. So, kita boleh lihat di sini can. Can ialah masa sekarang, present tense. Jadi kita hanya boleh mengisi di hadapan willing, am atau is atau are. Jadi I am. He, she, it satu orang is. Tetapi sini people banyak, maka kita gunakan are. So jawapan yang tepat ialah those people who are. Ingat kan, saya tak boleh cakap I happy. Saya mesti cakap I am happy kalau sekarang. Kalau kemarin I was happy. Jadi tak boleh cakap I happy, tak boleh. Okay? Sebab mengikut peraturan, di hadapan adjektif mesti ada kata kerja, verb. Okay? Termasuk the verb to be. To pay can use the toilets. So begini ayatnya sudah betul. You can use this product a long time. Tertinggal satu perkataan. Waktu kita sebut masa time di hadapan for, tambah for di sini. For a long time. So jawapan produk ini boleh digunakan untuk masa yang panjang. Yang untuk itu for. Okay? So jawapan yang tepat. You can use this product. Kemudian for a long time. Okey, jawapannya sudah tepat, sudah betul. June has lowest number of customers in our shop. Bulan Jun ada nombor atau jumlah pelanggan yang terendah. So, dalam adjektif, jikalau ada est, maksudnya terbanyak. Maksudnya dalam bahasa Melayu imbuhan tertinggi, terendah, terbesar. Jadi, apabila dalam bahasa Melayu kita menggunakan imbuhan dalam bahasa Inggris kita mesti ada the di hadapan. Dan the itu dipanggil artikel. So kita gunakan the kerana adjektif itu ada est. Okey, so jawapan yang tepat. June has the lowest number of customers in our shop. This beach festival is one of the main attraction here. So beach festival kita tahu perayaan pantai. Mungkin di tepi pantai, di tepi laut, adalah salah satu daripada banyak main utama attractions daya penarik. Jadi kalau dalam bahasa Melayu, satu di antara budak-budak, satu di antara perayaan-perayaan, satu di antara daya penarik ataupun tarikan. Jadi berganda. Kalau berganda kita mesti tambah s, one of the boys, one of the girls. Tapi one girl, one boy. Di sini bukan one attraction tapi one of the, satu di antara banyak. Kalau banyak orang, binatang, benda, tempat atau situasi, kita mesti tambah s. Di sini situasi. Di sini attraction, sesuatu yang menarik kita.
tarikan. Jadi jawaban yang tepat. Mesti tambah S. Oke? Jadi saya buat satu ringkasan untuk kita. Ingat bahwa kalau kita menggunakan adjektif, di sini willing atau happy atau sad atau busy, di hadapan adjektif itu happy, busy, sad, willing, di hadapan mesti ada am atau is atau are. Kalau sudah lalu, was atau were. Kalau masa akan datang, be, will be, should be, shall be, can be. Oke, atau kata kerja gerakan. Contohnya you look happy. Look itu kata kerja. Atau you are happy. Kemudian kalau gunakan masa, for a long time. Dan kalau kita gunakan est, okay, the highest, the tallest, the biggest, mesti ada the. Dan akhir sekali kalau kita gunakan one attraction, tetapi one of the attraction mesti tambah as, satu di antara banyak artinya. Oke? Jadi setakat ini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa lesson 29, second last. Maka saya ingin ucapkan terima kasih kerana menyertai program saya dan selamat tinggal.